Dios. Alabanza, Señor. Maraviyoso bo ta Hesus. Aleluya. Gloria al Señor. Precioso bo ta Jehová. Alabanza, Señor. Danki, Padre. Danki, Hesus. Aleluya. Cuminsa gradici bo Dios awe nochi. Aleluya. Ta un servicio di adoracion. Aleluya. Un servicio di gratitud awe nochi. Aleluya. Ta dia pa nos gradici nos Dios. Aleluya. Caminda ta prome dia. Aleluya. Di aña. Aleluya. Cuminsa gradici bo Dios. Aleluya. Pa tur locual El a haci pa bo. Aleluya. Pa tur locual E ta sigui haciendo. Aleluya. Paso Dios no a cambia. Amen. Aleluya. Ta, ta aña a cambia. Amen. Dios a keda mesun Dios. Y pa semper. Aleluya. Pa tur locual Dios a haci pa nos. Aki. Aleluya. Nos ta gradici nos Dios pa e precioso dia. Amen. Paso nos Dios ta grandi, nos Dios ta maraviyoso. Cuminsa gradici Dios. Aleluya. Cuminsa Dios, danki Padre Celestial. Danki mi Jesus. Danki Padre Celestial. Danki pa tur cos, Padre. Danki pa e victoria, Padre. Danki Jesus. Aleluya. Gradici Dios. Aleluya. E merece pa gradici awe, awe, awe nochi. Aleluya. E merece pa gradici. Aleluya. Caminda bo no tabata pensa. B'a yega, aleluya. Dios a bisa te aki m'a yega cu bo, aleluya. Te aki Dios a yega cu nos. P'esey awe nochi, aleluya. Nos ta exalta Dios su nomber. Nos ta duna gratitud awe nochi, aleluya. Nos ta alabando Dios. Paso e merece gloria, e merece alabansa, e merece honra, aleluya. Gradici Dios, aleluya. Bisa Señor, danki Padre, danki mi Jesus, danki pa e precioso dia, Padre, danki Padre Celestial, danki pa tur cos, mi Dios, danki mi Rey, danki pa e pueblo, Señor, danki pa e iglesia, Señor, danki Padre Celestial, danki mi Jesus, danki mi Dios, aleluya. Bo ta precioso, bo ta maraviyoso, mi Rey. No tin manera, oh Dios, aleluya. Bo ta digno di gloria, digno di alabansa. Oh, nos ta alabando, Señor. Nos ta duna honra, Papa. Nos ta duna alabansa, awe nochi, Jesus di Nazaret. Gloria al Señor, alabansa a Dios. Dios bendiciona mi rumannan ricamente, awe nochi, aleluya. Dios bendiciona bo. Caminda bo ta cu ta sigui cu nos via internet, YouTube. Dios bendiciona bo ricamente. Un feliz aña nobo pa bo tur. Caminda Dios a yega te aki cu nos. Amen. Nos tin cu gradici Dios awe nochi. Aleluya. Ta un servicio pa nos adora Dios. Pa nos gradici Dios. Bo no mester pidi awe nochi. Aleluya. Ta e dia pa gradici Dios. Pa tur locual El a haci pa bo. Amen. Gloria na Jesus. Yes, Señor, y maraviyoso bo ta Dios, bo ta precioso, Señor, y no tin manera bo, Señor, aleluya. Abo ta Dios bibo, bo ta real, bo ta todopoderoso, Señor, y na bo nomber tur gloria, Señor, na bo nomber tur alabansa. Nos ta exalta bo, Señor, nos ta reconoce bo grandesa, nos ta reconoce bo majestad, Señor. Abo ta Dios todopoderoso, no tin manera bo, Señor. Ta p'esey, oh Dios, cada dia di nobo nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa bo grandesa. Danki pa bo amor. Danki pa bo bondad, Señor. Danki pa bo misericordia. Danki, Señor Dios, pa bo amor incondicional. Danki, Señor, pa tur locual cu bo a haci pa nos. Den aña cu a pasa. Y danki pa locual bo ta haciendo. Y danki pa tur locual cu lo bo sigui haci. Den aña nobo aki, oh Dios di gloria. Oh Tata Santo. Danki pa cada bendicion. Cu bo a duna nos den aña aki, Señor. Cada dia tin cos nobo den bo. Oh Señor Dios. Y nos ta den expectativa. Nos ta wardando. Nos ta sperando, Señor. E locual cu bo ta bay haci. Den aña nobo aki, Señor. Cos mas grandi lo bo haci, Señor. Paso bo a priminti nos, Señor. Y ta p'esey ata nos aki. Dios, Señor. Cu curason agradecido, Dios. Cu curason contento, Señor. Pa tur locual cu abo ta bay haci, Señor. Oh Dios, danki Señor. Danki mi rumannan. Danki pa cada un di mi rumannan den lugar aki. Danki Señor. Pa cada un cu ta na caminda. Danki. Pa cada un cu ta den sintonia. Oh, danki. Pa cada un cu bo a bendiciona. Cada un cu a entrega nan bida. mira atraves di medionan sosial. Danki, Señor, pa kada bida ku a entregá nan bida den e lugá aki. Danki, Señor, pa kada un ku a aseptá bo den nan kurason. Danki, Señor. Tata Santu, nos ta kere, nos ta konfia ku e aña nobo aki, Señor, ku abo ta bai hasi kosnan mas grandi, o Dios. O Señor Dios, almanan salbá nos ta bai mira den e aña aki, o Dios di gloria. O Padre Celestial, danki, Señor. Danki pa kada bida. Danki, Señor Dios, pa kada un ku ta rekonosé ku abo ta nos Salbador. Kada un ku a abri nan kurason i aseptá bo den nan kurason. Danki, Señor. Danki pa kada bida. Danki pa kada alma, Señor, ku abo ta bai salba. Danki pa kada un bishitante den e lugá aki awe nochi. Abo bai toka nan kurason. Danki, Señor. Danki pa e palabra ku nos ta risibí den e lugá aki, o Dios. Danki, Señor. Bo palabra ta e bèrdat. E úniko bèrdat, no tin otro bèrdat, Señor. Danki, Señor, pa bo palabra bibu. Danki pa bo palabra ku ta kambia. Danki pa bo palabra ku ta transformá. Danki, Señor. Oh Dios di gloria, nos ta gradisí bo. Oh, nos ta kontentu ku nos tin un Salbador, un Salbador ku stima nos. Oh, danki, mi Hesus amado. Danki, Señor, e dia ku bo a bisa sí i bo a bin salba nos, bo a bin na nos reskate. Danki, Señor. Ku awe mi por bisa, Mi ta salbá, ku mi ta yu di Dios, ku mi tin un Salbador, un Redentor ku ta stima mi, ku ta yuda mi kada dia, ku ta extendé su man pa mi kada dia. Danki, Señor. Ku awe mi por bisa, ku mi tin un Sanador. Danki, mi Hesus. Danki, Señor, pa lokual ku bo a hasi, e obra maravioso i presioso ku bo a hasi riba e krus di Kalvario. Danki, mi Hesus. Danki, Señor, pa tur lokual ku bo a soportá pa mi. Danki, Señor. Danki pa bo amor, Señor. Danki, o Rei. Den nòmber di Hesus, danki, Señor. Gloria a Dios, alabansa Señor. Sigui alabá bo Dios awe nochi, aleluya. Sigui exalte Dios su nomber, aleluya. Gradisí Dios awe nochi, aleluya. Bisa Señor, danki Padre Celestial. Danki pa tur lokual bo a hasi pa mi, Padre. Danki pa tur lokual bo ta sigui hasiendo mi pa mi, o Dios. Oh Padre, mi ta gradisí bo, Jehová. Mi ta gradisí bo, Padre Celestial. Nos ta gradisí bo, Jehová. Nos ta gradisí bo, Padre. Danki, mi Hesus. Danki, mi Rei. Danki, mi Salbador. Aleluya. Bisa Dios danki awe nochi. Aleluya. Bisa Dios danki. Aleluya. Si bo por t'ei den un lugá korekto awe nochi. Aleluya. Gradisí Dios awe nochi. Aleluya. Ta e privilegio, ta un grasia, aleluya, ta amor di Dios, aleluya, e tin pa bo awe nochi, aleluya, p'esei bo por sinta akinan, aleluya, tin hopi, aleluya, nan por tei awe nochi, nan no por kualke motibu, aleluya, abo ki tei awe nochi, gradisí bo Dios, bisa Señor danki Padre, danki Señor, danki pa e aña nobo, Padre, bo a regalá mi, Señor, danki mi Hesus, Danki mi Rey, caminda mi no tabata pensa Señor, caminda mi yega Dios, bo yega cu nos Padre, danki mi Jesus, danki pa mi iglesia Señor, danki pa mi famia na Dios, bisa Dios danki aleluya, gradici Dios awe nochi, tin hopi motibo pa bo gradici Dios, Tin hopi motibu pa bo gradisí Dios awanochi, aleluya. Bisa Dios danki awanochi, aleluya. E meresé, e meresé pa bo gradisí, aleluya, pa tur lokual el a hasi pa bo. El a salba bo bida, el a sana bo, aleluya. Gradisí Dios awanochi, aleluya. Nos ta gradisí bo, Jehová. Nos ta gradisí bo, Padre, pasobra bo ta grande, bo ta todopoderoso, Señor. Danki pa e iglesia MM, o Dios. Danki pa nan, Señor. Danki pa nan, o Dios. Aleluya. Danki pa kada bida, Hesus. Danki pa kada bida bo a trese den e lugá aki, o Dios, pa nan alabá bo, Señor, pa nan gradisí bo, Jehová. Danki pa nan, Señor. Danki pa nan, Hesus. Danki pa bo iglesia. Caminda bo ta bai pasa cu bo iglesia, Señor. Bo ta bai haci algo grandi pa aña aki, Señor. Bo ta bai yena bo iglesia, Jesus. Bo ta bai yena cada bida, oh Dios. Padre Celestial, ta e speransa, no Dios. Pasobra bo a primiti nos, Papa. Bo ta bo a primiti, Señor. Bo ta cumpli, oh Dios. Aleluya. Bo a primiti iglesia MM, Dios. Na Boneiro, Padre, Bo ta yena nan, Señor. Bo ta yena nan, oh Dios. Bo ta yena nan, Hesus. Bo ta yena nan, Dios. Nan ta dispuesto, Padre, pa ricibi e yenura, Dios. Yena Bo iglesia, Padre. Yena cada bida, Hesus. Yena cada bida, Dios. Yena nos pastor, Padre. Oh Hesus de Nazaret, e tin hopi alma na Boneiro, Papa, pa e predica, Dios. Yenele, Padre. Yene construccion di ariba, Jesús. Yene, Padre Celestial. Gloria a Jesús. Alabanza a Dios. Alabanza a Jesús. Aleluya. Alabamos a Dios, aleluya. Sinti presensia di Dios awe nochi, aleluya. E t'ei meimei di nos, e t'ei meimei di nos, aleluya. Sinti su presensia awe nochi, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Laga nos ban klama, aleluya. Hermana Wendy ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Ban klama pa e iglesia, aleluya. Pa tur esun ku ta sigui ku nos via internet, YouTube, awe nochi, aleluya. Klama pa nan, aleluya. Kualke kaminda nan ta, pa Dios toka nan awe nochi, aleluya. Gloria a Dios, gloria al Señor. Uni ku mi den klamor aki, mi rumannan, aleluya. Pa kada un den sintonia, pa kada un den bidanan, ku kada servisio di nobo, ta sintonisá nos atraves di medio sosial. Pa Dios bai toka nan, pa Dios bai kibra kadenanan ku nan tin den bida, pa Dios bai yena nan, pa Dios bai mustra nan kua ta kaminda, pa Dios bai papia ku nan atraves di su palabra, e palabra ku nan ta risibí atraves di medio aki, atraves di YouTube, atraves di Facebook, Padre Celestial, Dios di gloria, nos ta alabá i glorifiká, Señor. Tata Santu, kisas nos no konosé kada un di e bidanan aki, pero abo sí, Señor. Abo sí konosé nan, abo konosé nan kurason, abo konosé nan nesesidat, abo konosé palabra ku nan ta bin buska, kada bia di nobo ku nan subi. Oh Señor, pa un di e medionan sosial aki, oh Señor, nan ta subi pa buska un palabra, kisas un palabra di konsuelo, un palabra di refugio. Oh Dios mio, un palabra ku lo transformá nan bida. Tata, abo tin e palabra korekto pa nan. Abo sa, Señor Dios, e palabra ku lo toka nan kurason, e palabra ku lo hasi nan bira bèk di e kaminda ku nan ta, ku no ta agradá bo, Señor, i pa nan por aseptá bo den nan kurason. Tata Santu, i tambe kada un, Señor Dios, ku ta buska refugio. Oh Dios mio, aleluya. Kisas e iglesia ku nan ta den, oh Dios, oh Señor Dios, nan ta risibí maltrato, Dios mio, aleluya. Oh Señor, i nan ta buska refugio atraves di medionan sosial aki, oh Dios. Tata bo a bisa, Señor, ku e obra aki lo ta refugio pa e kristiannan di último tempu, Señor. Padre Celestial, aleluya. Abo bai trata ku kada un di nan, Señor, atraves di medionan sosial aki, oh Dios di gloria. Oh Padre Celestial, bai yena nan, Señor. Bai toka nan, Señor. Tata Santu, abo a pone medionan sosial aki, Señor. Oh, den nos mannan, Señor. Pa asina por alkansá rònt mundu, Dios di gloria. Oh Padre, atraves di esaki, pa bo palabra por yega, Señor, te den hogarnan, oh Dios di gloria. Oh, toka nan, Señor. Bai toka bidanan, Señor. Oh Padre Celestial, i ora nan skucha, ora nan skucha bo palabra atraves di medionan sosial, oh atraves di Facebook, atraves di YouTube, Señor, pa nan por kore bin, Señor, kore bin, Señor, i buska refugio den bo hogar, buska refugio den bo kas, Señor. Oh Padre, toka nan, toka kada bida, kada un, Señor, ku ta den sintonia den momento aki ku ainda no konosé bo. Kada un esnan ku ya kaba konosé bo, Señor, abo sigui trata ku nan, abo sigui yena nan, abo sigui mustra nan, abo sigui guia nan, Señor, pa den aña nobo aki, oh Dios mio, aleluya, pa nan por buska, buska un hogar, buska e kaminda tin bo pas, buska bo kas, Señor. Oh Señor, pa nan por asistí na un iglesia, un iglesia ku ta prediká e bèrdat, Señor, aleluya. Toka nan bida, Señor. Toka nan, Señor. I kada un ku a skucha i a bin bo kas, abo sigui toka nan, Señor. Abo sigui trata ku nan, Señor. Tata, den aña aki pa nan por afirmá nan pianan den bo kaminda, oh Dios di gloria. Pa nan por añadí na e grupo, Señor. Pa nan por añadí na e miembronan, Señor Dios. Asina trapa bo, pa nan bida tambe por duna fruta den bo, Señor. Tata, danki, Señor. Danki, Señor. I sigui hasi kosnan grandi atraves di Facebook. Sigui salba bidanan atraves di YouTube. Tata Santu, Dios di gloria, danki nos ta duna bo, Señor. Danki pa e medionan sosial aki ku bo a pone den nos mannan, ku asina nos por alkansá mas alma, Dios. Pa e palabra ku sali por toka kada un di nan. Danki, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Gloria a Hesus, alabansa a Dios. Ban sigui klama, rumannan, aleluya. Ban sigui klama, aleluya. Ban klama pa e famia di pastor awe nochi, aleluya. Pa Dios sigui yen'e, aleluya. Pa Dios sigui tok'e, pa Dios sigui yen'e kada dia di nobo, aleluya. Pasobra e tempu trese palabranan, aleluya. E mester yenula, mas yenula, aleluya. Mi ta bai dilanti, iglesia ta espalda esei. Padre Celestial, Dios. Dios di gloria. Bo ta grandi, bo ta presioso, bo ta maravioso, Señor. Ata famia di pastor ta dilanti tus manos, Dios. Padre Celestial, sigui trata ku ne, oh Dios. Sigui yen'é, Padre Celestial. Sigui tok'é, oh Dios di gloria. Padre Celestial, kaminda bo a dun'é un pueblo, Papa, pa prediká, Señor, kada dia. E mester bo yenura, Dios. E mester mas yenura, mas kandela, Dios di gloria. Padre Celestial, sigui trata ku ne, oh Dios. Sigui bendishoná di manera espesial. Sigui trata ku ne, oh Dios. Sigui trata ku ne kada dia di nobo. E ta den tus manos, Padre. Bo konosé su salida, Padre. Bo konosé su entrada, Dios. Sigui trata ku ne, Jehová. Sigui trata ku ne, oh Dios. Aleluya. Padre, bo ta grandi, Señor. Bo konosé, Padre. Bendishoná su hogar, Padre. Bendishoná su famia, Padre. Bendishoná ruman Solaida, Padre. Bendishoná hóben, Dios di gloria. Bendishoná di manera espesial. Bendishoná, Padre Celestial. Bendishoná di manera espesial, Jehová. Su famia, Padre. Su madre, Dios di gloria. Oh, Hesus, su ruman, Papa. Tratando ku Dios. Kaminda nan ta na kos, Padre. Sigui trata ku Dios. Sigui trata Hesus ku Padre. Kaminda el a bai laga tur kos, Señor. El a akudí den bo yamada, Padre. Oh Hesus, Padre. Sigui yen'é, Padre. Sigui trata ku oh Dios. Aleluya. Danki pa nan, Señor. Danki pa e famia di pastor, Padre. Danki pa nan, Hesus. Den nòmber di Hesus. Aleluya. Gloria na Señor. Alabansa. Nos ta bai sigui klama. Aleluya. Pa un petishon di orashon, Ruman Joel ta pidi pa su tanta, ku ta malu na Haiti, Ruman Wendy ta bai dilanti, e iglesia ta respaldá esei. Amèn. Gloria na Hesus. Gloria na Señor. E ta bisa aki na orashon pa mi tanta i mi primo ku tin ku tur dos ta malu na Haiti. Ora, gloria na Dios. Orashon pa sanidat. Gloria na Señor. Oh Señor Dios, nos ta konfia ku Dios ta sanador. Amèn. Nos ta konfia ku riba krus di Kalvario, nos Hesus a bai ku tur enfermedat. Pasobra su palabra ta bisa esaki i su palabra ta e úniko bèrdat. Amèn. Gloria na Señor. Padre Santo, Dios di gloria, nos ta alabá i glorifiká, Señor. Tata, nos ta yama danki, Señor. Danki pa dos bidanan aki, oh Dios di gloria. Tata, mira nos ruman Joel. Ta pidi orashon pa nan, Señor. Pa su tanta i un primo di dje, Señor Dios, ku ta malu na Haiti. Dios, Tata, Tata, abo sa, lokual ku ta dando dolensia. Abo sa, e malesa, enfermedat ku nan por tin, Señor. Tata, sea abo, Señor, pasando bo man sanador. Oh, Señor Dios, te ayanan na Haiti kaminda nan ta, Señor. Nos ta manda bo palabra, bo palabra poderoso, bo palabra ku no tin distansia p'e. Nos ta manda bo palabra di sanidat te ayanan na Haiti kaminda nan ta. Bo palabra, Señor, bai toka nan bida, Dios di gloria. Abo bai sana nan di manera espesial. Oh, mi ta deklará nan sano, sano den yaganan di Hesus. Aya riba krus di Kalvario, Kristo a bai ku tur enfermedat. E no a spesifiká nòmber. El a bisa tur, tur enfermedat. Den su yaganan nos a risibí sanidat. P'esei mi ta deklará e tanta di nos ruman Joel, e primu di nos ruman Joel, mi ta deklará nan sano den nòmber di Kristo Hesus. E outoridat ku bo a depositá den mi, mi ta ordená tur dolensia, tur enfermedat, pa laga e kurpa di aki lòs den nòmber di Kristo Hesus. Mi ta deklará nan sano, sano, e poder di bo palabra, sano den yaganan di Hesus. Danki, Señor. Gloria na Dios. Gloria na Señor, alabansa Hesus. Maravioso eres Dios, aleluya. Danki, Padre, danki, Señor. Danki pa tur lokual bo ta hasiendo, Papa. Danki, mi Hesus. Danki, Hesus di Nazaret. Bo no a kambia, Dios, aleluya. Bo a keda mesun Dios, Padre. Bo no a kambia, Padre. Bo a hasi mesun milager na we, Papa. I pa semper, Dios. Padre, bo ta Dios fiel. Bo ta fiel, Padre. Bo ta fiel, mi Dios. Bo ta fiel, Padre Celestial. P'esei, Papa, nos ta adorá, Padre. P'esei, iglesia ta onra bo. P'esei, iglesia ta adorá bo, Hesus di Nazaret. Padre Celestial, risibí alabansa, risibí onra e anochi, Padre. Risibí gratitut, oh Señor. Danki, Padre Celestial. Danki, mi Hesus. Danki, Padre Celestial. Danki pa tur lokual bo ta hasiendo, kaba, Papa. Danki pa tur lokual bo ta sigui hasiendo, mi Dios. Pa e pueblo, Padre Celestial. E alma pèrdí na Dios. Nan ta den tus manos, Padre. Bai tratando ku nan, oh Dios. Sigui tratando, Padre. Sigui toka nan kurason, Padre. E aña aki, Padre, ta e aña pa bo toka nan, Señor. E aña aki, Padre, ta e aña pa bo toka nan kurason, oh Dios. Pasobra e tempo ta yegando, Padre. E tempo ta serka, Padre. Oh Hesus, toka nan kurason, toka nan mente, Padre. Laga bo palabra toka nan, Señor. Ora bo palabra ta wòrdu prediká, Hesus, laga bo palabra toka nan, Padre. Oh Hesus de Nazaret, Padre Celestial, yena nan, Papa. Bendiciona nan caminda nan ta manera especial. Bo t'ey pa nan, Señor. Bo ta estima nan, oh Dios. Bo ta estima e drogadictonan, Señor. Bo ta estima nan, Padre. Asina nan tanto, Dios. P'esey, Padre, bo no a yega aina, Papa. Bo ta estima nan asina tanto, Jehová. Bo ke pa nan wordo sana, Papa. Bo ke pa nan wordo liberta, oh Dios. Aleluya. Danki pa nan, Jesus. Gloria a Dios. Alabanza a Jesús. Maravilloso Señor. Sigui alabá bo Dios, aleluya. Aleluya. Sigui exalta Dios su nomber. E Gloria t'ei a Jesús. presente, amèn. E t'ei mei mei Aleluya. di bo. E t'ei ban di bo, amèn. Aleluya. Sigui alabá bo Dios. Sea Jesús, aleluya. Alabanza al Señor. Alabanza a Dios, aleluya. Glorificado sea Dios. Gloria a Dios. Señor. Alabanza a Oh, gloria a Dios. Jesús. Maravilloso Jesús, aleluya. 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 Me has tomado en tus brazos y me has dado salvación. De tu amor has derramado en mi corazón. No sabría agradecerte lo que has hecho por mí. Puedo darte ahora mi canción. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Me has tomado en tus brazos y me has dado salvación. De tu amor has derramado en mi corazón. No sabría agradecerte lo que has hecho por mí. Solo puedo darte ahora mi canción. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gloria, alabanza al Señor, aleluya. Gradisí Dios, awe nochi, aleluya. Bisa Señor, danki Padre Celestial. Danki mi Jesús. Gracias Señor. Merci Jesús, aleluya. Bisa Señor, danki awe nochi, aleluya. Tin hopi motibu awe nochi, aleluya. Pa nos gradisí Dios, aleluya. Bo sa kiko Dios a hasi pa bo awe nochi, aleluya. Abo sí sa kiko Dios a hasi pa bo. E tin hopi motibu awe nochi, aleluya. Pa bo gradisí Dios, aleluya. I un hende no mester bisa bo. Pa bo bisa Dios, danki, aleluya. Bo sa kaba, bo sa kaba, aleluya. Bo sa kaba, bo sa kaba. Lanta bo man, aleluya. Gradisí Dios. En la cruz diste tu vida, entregaste todo ahí. Vida eterna regalaste al morir. Por tu sangre tengo entrada ante el trono celestial. Puedo entrar confiadamente ante ti. Gracias, gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Danki, danki, Señor. Danki, mi Señor Jesús. Danki, masha, danki, Señor. Danki, mi Señor Jesús. Mèsi, mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè, mwen, Jezi. Mèsi, mèsi, anpil, Seyè. Mèsi, Seyè, mwen, Jezi. Gracias, gracias, Señor. Aleluya, mi Dios, danki, Gracias, aleluya. mi Señor. Sa Dios, danki, aleluya. E tin hopi motibu, aleluya. Gracias, mi Gracias, Señor Jesús. Gracias, mi Señor Jesús. Aleluya. Gloria a Jesús, alabanza, aleluya. Danki, Señor, danki, mi Dios. Danki pa e presioso dia, Papa. Danki, mi Rei, danki, mi Jesús. Pa laga tur kos, Padre Selestial. Pa Bo ta pordoná nos bida awe nochi, Padre. Danki pa e presioso dia, Señor. Danki pa mi rumannan, Señor. Danki pa nos Dios. Danki, danki, mi Jesús. Danki, mi Salbador. Danki, mi Dios, aleluya. Danki, Papa. Danki, Jesús, aleluya. Thank you, oh Dios, aleluya. Dios bendishoná mi rumannan. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber, na su nòmber, na su nòmber. Gloria na Dios, aleluya. Promé nos servisio di promé di luna, nos mester viktoria, amèn. Pasó, nos mester gradisí Dios pa tur kos. Ni bo ta sinti tristu, gradisí Dios, amèn. Pasó te aki, Dios a yega ku bo, amèn. Bo mester gradisí Dios, pasó el a yega ku bo, amèn. Gloria na Jesus, pasó nos Dios ta fiel, amèn. Nos ta bai ku e lektura di palabra di Dios, ku ruman Veli ku nos. Dios bendishoná mi rumannan. Ken ta biba? Na su nòmber. Bon biní na kas di Señor, sabiendo ku Señor tin algu spesial pa kada un di nos. Aleluya. Nos bai nos palabra di Salmo 133. Gloria na Jesus, aleluya. E lema di aña aki, gloria na Jesus, aleluya. Presioso, aleluya. Presioso, maravioso, Jesus. Salmo 133, gloria na Jesus, aleluya. Mi rumannan? E palabranan aki mi ta lesa nòmber di Tata i Yu Spiritu Santu. Amèn. Mira ki bon i ki dushi ta e rumannan biba huntu den armonia. Esaki ta manera e seta presioso riba kabes, ku ta kore bai riba barba, e barba di Aron, i ta kore bai na e zòm di su bistí. E ta manera un serena di seru di Harmon, ku ta baha riba e serunan di Sion, pasobra ayanan Señor ta ordená bendishon pa bida pa semper. Aleluya! Mira ki dushi e rumannan ta den armonia ku otro. Aleluya! Mesun pensamentu, mesun Propósito pa no ku pa nos Señor. Aleluya. Oh Señor Dios, bo ta grandi, bo ta todopoderoso, Señor. Oh danki Señor. Oh danki pa bo palabra, Dios mio. Oh prospera bo palabra den nos bida, nos ser, Señor, den nomber di Cristo Jesus. Amen. Gloria a Dios, Dios sigui bendiciona hermana Veli, nos ta bay sigui cu e e alabanzanan cu hermano Joel cu nos. Gloria a Jesus, sigui alaba bo Dios, aleluya, sigui exalte Dios su nomber, sigui alaba bo Dios, aleluya, gloria al Señor, alabanza a Dios, precioso bo ta Jesus, aleluya, gloria a Dios, alabanza Señor, gloria a Jesus. Gloria a Dios, aleluya. Rumannan ken bibe? Na su nomber. Gloria a Dios. Cuanto ta contento awe no anochi? Aleluya. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maravilloso. Aleluya. Nos aprovecha pa saluda tur esnan cu ta sintoniza nos. Aleluya. Un bon aña nobo. Aleluya. Nos mester ta contento pe aña aki. Aleluya. Paso ta un aña di bendicion pa nos. Aleluya, aleluya. Nos Dios ta precioso, nos Dios ta maravilloso. Nos ta yama Dios danki pa tur cos. Pa e dia djawe alabado sea Señor ku ta promé dia di aña 2024. Aleluya. Laga nos hasi orashon, pidi Dios yudansa pa e kantikanan awe nochi. Aleluya. Tata Selestial, Jehová di gloria, nos ta yamando bo danki, Señor. Nos ta bini bo rinan humildemente, Jehová di gloria, pa alabá bo, pa klama na bo, pa agradisí bo pa tur lokual ku bo a hasi pa nos bida, Jehová di gloria. Danki, Señor. E aki, Jehová di gloria, ku nos ta akinan, bo a presentá, Jehová di gloria, bo kantikanan Dios dilanti bo presensia, Jehová. Bo bendishoná kada un di nos ku ta aki den presente pa medio di e kantikanan, den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Nos ta bai kanta e promé kantika ku ta bisa, Ven sobre mi, Señor, purifiká mi alma. Gloria, Señor. Gloria Señor. Alaba bo Dios su manan. E ta akinan. Aleluya. Ven sobre mi, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mi, Aleluya. Señor. Maravilloso Dios. Ven sobre mi, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor. Purifica mi alma. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Ven sobre mi, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor, Purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor. Purifica mi alma. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Ven sobre mi, Señor, Purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor. Purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor. Purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor, purifica mi alma. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Ven sobre mi, Señor, purifica mi alma. Ven sobre mi, Señor. Purifica mi alma. Ven sobre mí, Señor. Purifica mi alma. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Ven sobre mi Señor, Purifica mi alma. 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 Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Yo quiero ser un vencedor para vencer al tentador. Gloria al Señor, aleluya. Alabado sea el Señor, Eugenio por pasar para recoger ofrenda. Alabado sea el Señor. Nuestro Dios es precioso. Gloria a Dios, alabado sea el Señor. Maravilloso eres, Señor. Gloria al Señor. Bota digno, Jehová, aleluya. Bota maravilloso. Gloria al Señor. Alabado sea el Señor. Van ofrenda para el Señor, aleluya. Con gozo, aleluya. Te prometía, Dios mío, te aquinan y te aquinan presente, y te presente, y te bendiciona, y te multiplica. Tata celestial, Dios de gloria, nossa beni, o bodilante, ku ofrenda nan, e o dízimo nan, Jehová de gloria, bendiciona, tu eres nan guta dona, multiplica pa nan, de nombre poderoso de Cristo Jesús. Amén. Gloria al Señor, nos vai cantar e de dos cantica. Kutabisa, gloria al Señor, aleluya. Satúrame, Señor, con tu espíritu. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Maravilloso Dios. Alabado sea el Señor. Satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Déjame sentir el fuego de tu amor aquí en mi corazón, Señor. Y déjame sentir el fuego de tu amor aquí en mi corazón, Señor. Satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Y déjame sentir el fuego de tu amor aquí en mi corazón, Señor. Y déjame sentir el fuego de tu amor aquí en mi corazón, Señor. Satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Satúrame, satúrame, Señor, con tu espíritu. Déjame sentir el fuego de tu amor aquí en mi corazón, Señor. Y déjame sentir el fuego de tu amor aquí en mi corazón, Señor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Que yo quiero servirte con amor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Quiero, quiero servirte con amor. Pon aceite en mi lámpara, Señor. Señor Jesús, tú eres mi vida. Señor Jesús, tú eres mi amor. perdida, por eso te alabo con el corazón. Salvaste mi alma perdida, por eso te alabo con el corazón, por eso te alabo con el corazón, por eso te alabo con el corazón. Su gloria cubrió los cielos y la tierra se llenó de su alabanza. Sí, su gloria cubrió los cielos y la tierra se llenó de su alabanza. El resplandor fue como una luz, rayos brillantes salían de sus manos. El resplandor fue como una luz, rayos brillantes salían de sus manos. Ahí estaba escondido su poder, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba escondido su poder. Ahí estaba, ahí estaba, ahí estaba escondido su poder. Oh, adora a Dios esta noche, aleluya. Adora a Dios en esta noche. Su poder ta presente den e lugá aki. Su poder está presente en este lugar. Ta presente, nos ta alabá Dios. Por eso alabamos a Dios. Nos ta ador'é. Le adoremos. Nos ta eksalt'é. Le exaltamos. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa e anochi aki, Señor. Gracias por esta noche, A Señor. nomber la gloria. A tu nombre la gloria. Oh, gloria. Alabanza. Escondido, escondido su poder. Nos adoramos, Dios. Te adoramos, Dios. Nos exaltamos. Te exaltamos. Gloria a Dios. Escondido su poder, escondido, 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 escondido su poder, escondido, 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 escondido. Danki, oh Dios. Gracias, oh Dios. Maravioso bo ta, Señor. Maravilloso eres, Señor. Bo ta bon. Eres bueno. Bo ta grandi. Eres grande. Bo ta poderoso. Eres poderoso. Gloria al Señor. Dios bendishoná mi rumannan awe nochi. Dios bendiga a mis hermanos en esta noche. Dios bendishoná mi rumannan mas. Dios bendiga a mis hermanos más. Dios bendishoná tur esnan ku ta den sintonia awe nochi. Dios bendiga a cada uno que está en sintonía en esta noche. Bon bini den kas di Señor. Bienvenidos en la casa del Señor. Nos habri nos palabra awe nochi den Juan, San Juan kapítulo kuater. Abrimos nuestra palabra esta noche en Juan capítulo 4. Versíkulo 35. Versículo 35. Alabansa al Señor. E promé dia di aña. El primer día del año. Di 2024. Del 2024. No tin lugá mas mihó. No hay mejor lugar. Kaminda bo por ta, aleluya. Donde usted puede estar. Riba e promé dia di aña. En el primer día del año. Pa duna Dios danki, alabansa Para al darle Señor. gracias a Dios. Ayera nos a duna Dios danki. Ayer le dimos gracias a Dios. Ku nos por a sera un aña. Que pudimos cerrar un año. Bou di su sombra. Bajo su sombra. Bou di su kandela. Bajo su fuego. Bou di su bendishon. Bajo su bendición. Bou di su protekshon. Bajo su protección. I awe nos a duna el danki. Y hoy le damos gracias. Ku nos por kuminsá e aña aki. Que podemos empezar este año. Ku Dios na nos banda. Aleluya. Con Dios a nuestro lado. Ku Dios komo nos protektor. Con Dios como nuestro protector. Alabansa al Señor. Amén, rumannan. Dios ta bon. Dios es bueno. Feliz aña 2024. Feliz año 2024. San Juan 4, 35. San Juan 4, 35. E siman aki nos tin un siman di orashon. Esta semana tenemos una semana de oración. Clamando al Señor. Clamando al Señor. Presentando a Dios e promé siman di aña. Presentando a Dios esta primera semana del año. Pe for di awor ku e tuma kontròl di tur situashon. Que desde ahora Él tome control de toda situación. Di nos bida. De nuestras vidas. Nos hogar. De nuestros hogares. Trabou. De nuestro trabajo. Tur kos, alabansa al De Señor. todo. San Juan 4, 35, e palabra di Dios ta bisa asina aki. Juan 4, 35, la palabra de Dios, Dios dice así. Den nomber di Tata, di Yu i su Santo Spiritu. En el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. No decís vosotros, aún falta cuatro meses para que llegue la siega? He aquí os digo, alzad vuestros ojos y mirad los campos, porque ya están blancos para la siega. Boso no ta bisa, Falta kuater luna pa tempu di kosecha yega? Mira, mi ta bisa boso, Hisa boso kara wak i mira e kunukunan, pasobra nan ta blanku pa wòrdu kosechá. Tata bo ta grandi, Señor. Padre, tu eres grande, Señor. Bo ta poderoso, Dios. Eres poderoso, Dios. Den bo presencia nos ta continua, Señor. En tu presencia continuamos, oh Dios. Danki p'e prome dia di aña aki, Señor. Gracias por este primer día del año, Señor. Nos por ta reuni huntu. Que podemos reunirnos juntos. Pa duna bo alabansa. Para darte alabanza. Pa duna bo adoracion, Para Señor. darte adoración, Señor. Awe nochi, Dios. En esta noche, Mira Dios. e pueblo cu ta akinan, Señor. Mira el pueblo que está aquí, Señor. Esnan cu ta den sintonia. Y los que están en sintonía. Mi ta roga bo unshon di ariba, oh Dios. Te ruego por unción de arriba, oh Dios. Pa papia cu nos cada un den lugar aki, Señor. Para hablar a cada uno de nosotros en este lugar. Pa papia cu cada un cu ta den sintonia, Señor. Para hablar a cada uno que está en sintonía, oh Bendiciona Dios. nos di manera special. Bendícenos de una manera especial. Bendiciona cada hogar di manera special. Bendice cada hogar de una manera especial. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Bisa esun banda di bo feliz aña 2024. Di el que está a tu lado, feliz año 2024. Feliz aña 2024. Feliz año 2024. Un aña bendiciona pa bo. Un año bendecido para ti. Un aña bendiciona pa Un año bo. bendecido para usted. Gloria al Señor. Dios su bendicion. La bendición de Dios. Riba boso cada un su bida e aña aki. Riba cada uno de ustedes en este año. Portanan nobo abri. Puertas nuevas se abren. Camindanan nobo abri. Caminos nuevos se abren. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Den nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Den nomber di Cristo. En el nombre de Cristo. Nos ta pronuncia e bendicion aki. Pronunciamos esta bendición. Riba iglesia di Señor. Sobre la iglesia del Señor. Riba cada un cu ta den sintonia. Sobre Aleluya. cada uno que está en sintonía. Gloria al Señor. Amén, hermana. E palabra ku nos a lesa. La palabra que leímos. Amén. Nos ta wak avenochi. Vamos a ver en esta noche. E almanan salvá. Las almas salvadas. E iglesia t'ei ainda na tera. La iglesia está aquí todavía en la tierra. Pasobra tin almanan ku mester wòrdu salvá. Porque hay almas que tienen que ser salvos. Gloria al Señor. Amén, hermana. Nos ku entrega nos bida na Señor. Nosotros que entregamos nuestra vida al Señor. Nos ta kaminda pa shelu, òf no? Estamos de camino al cielo, no? No laga yu hende hòrta bo bo korona, aleluya. Que nadie te robe tu corona. Oh, gloria al Señor. No laga yu hende papia ku kèns ku bo. No deje que nadie te diga tonterías. I stroba bo di alkansá. Y impedirte de alcanzar. Lokual Dios a yama bo pa alkansá. Lo cual Alabansa al Dios te Señor. llamó para alcanzar. Glorificado sea el Señor. Nos t'ei pasobra tin un trabou pa realisá. Estamos aquí porque hay un trabajo que realizar. I nos ke p'e aña aki Queremos que este año, Dios duna nos un kosecha grandi. para que Dios nos dé una cosecha grande. Bo bida ta haña mas signifikashon Tu vida consigue más significación. e momento ku bo lag'é den man di Señor El momento que tú le dejas en las manos del Señor i kuminsá hasi e trabou di Señor. y empiezas a hacer el trabajo del Señor. Oh, gloria al Señor. Tin bida ku 2023, Hay vidas que en el 2023, henter aña a pasa preokupá ku nan mes. todo el año pasaron preocupados por sí mismo, Amén, ku nan hogar. con su hogar. I e, e aña sera sin ningun kambio. Y el año cerró sin ningún cambio. Paso bo ta preokupá ku bo mes, Porque estabas preocupado con ti mismo, bo ta preokupá ku bo hogar. preocupado por tu hogar. E echo ku bo ta preokupá kuné ta nifiká ku bo no a buta den man di Dios. El hecho que estás preocupado por ella significa que no lo entregaste en las manos de Dios. Pone den man di Señor. Ponlos en la mano de Dios. Alabansa al Señor. Dios mes ta bisa, Dios mismo dice, Bin serka mi tur ku ta kargá i kansá, venid a mí todos los que estáis trabajados y cansados, i lo bo haña sosiego pa bo y alma. conseguirán sosiego por su alma. I e ta bisa, Tira tur bo karganan riba mi. Dice, echa sobre mí todas tus cargas. Pues si 2023 bo a karga bo karganan, Pues si, aleluya. si en el 2023 cargaste tus cargas, Alabansa na Señor. E aña aki mi ta bisa for djawe nochi. En este año te digo desde ahora, en esta noche. Tira bo carga riba Jesús. Echa tus cargas sobre Jesús. Tira tur bo carganan riba Jesús. Echa todas tus cargas sobre Jesús. Laga Cristo carga nan pa bo. Deja que Cristo los cargue para ti. Stop di carga nan. Deja de cargarlos. Abo no ta biba mas. Tú ya no vives. Pero Cristo ta biba den bo. Pero Cristo vive en ti. Echa tu carga. Tira bo carganan. Donde el Señor Jesús. Cerca Señor Jesús. Alabanza al Señor. Si bo ta di akuerdo bisa amén. Si estás de acuerdo, di amén. E aña aki. Y este año. Alabanza al Señor. Paso bo preocupa bo no cambia nada. Porque si te preocupas no puedes cambiar nada. Jesús ta bisa duna mi bo yugo. Jesús dice dame tu yugo. Y tuma mi yugo. Y toma mi yugo. E responsabilidad di Jesús, La aleluya. responsabilidad de Jesús. Mi bida den man di Señor. Mi vida está en las manos de Jesús. Den San Juan 4. En San Juan 4. Nos ta mira cu Dios a dedica henter un capítulo. Vemos que Dios dedicó todo un capítulo. Pa enfatisa. Para enfatizar. E importancia di almanan. La importancia de las almas. Y nos no ta bai ta largo awe nochi, alabanza No al vamos a ser Señor. largos en esta noche. Nos tin celebra un Santa Cena tambe. Tenemos que celebrar una Santa Cena también. Y Jesús, Jesús ta predica na multitudnan. Estaba predicando a multitudes. Cu e mesun amor. Con el mismo amor. E ta predica na un persona. Que predicaba a una sola persona. Jesús ta predica na multitudnan. Jesús predicaba a multitudes. 5 mil, 10 mil alma. 5 mil, 10 mil almas. Cu e mesun atencion. Con el mismo atención. Cu e mesun fervor. Con el mismo fervor. Cu e mesun deseo. Con el mismo deseo. Ora predica un alma. Cuando predicaba una alma. Paso un bida ta importante pa Señor. Porque una vida es importante para el Alabanza Señor. al Señor. Bo ta importante pa Señor. Eres importante para el Señor. Duna Dios danki. Dele gracias a Dios. Cu bo a habri prome dia di aña aki. Que abriste este primer día del año. Cu salud, alabanza Con al Señor. salud. Den cas di Señor. En la casa del Señor. Alabando a Dios. Alabando a Dios. Otro no habri aña asina aki, Otros no aleluya. abrieron su año así. Cuanto por alaba Señor. ¿Cuántos pueden alabar al Señor? Pues gradici Señor pa esaki, Pues aleluya. agradece al Señor por esto. Na su nomber sea A su gloria. nombre la gloria. Y Jesús a predica e muher samaritana. Jesús predicó a la mujer samaritana. Mientras su discipelnan a bai busca cuminda, Mientras sus discípulos fueron a buscar comida, einan el a tuma su tempo ahí él tomó su tiempo pa predica e muher samaritana aki. para predicar a esta mujer samaritana. El a tuma su tempo, nos no ta bai den detaye, no? Tomó su tiempo, no vamos en detalles, Pero el a predica e muher aki. pero predicó a esta mujer. E muher ta bezig cu su quehacernan. Esta mujer estaba haciendo sus quehaceres. Amen. El a bin saca awa. Ella vino a sacar agua. Amen. E oficionan cu tin cada dia di nobo. Los oficios que hay cada día de nuevo. Awa ta necesario, no? Agua es necesario, ¿no? Sin awa nos no por biba. Sin agua no podemos vivir. Ta necesario. Es necesario. Pero e tin, e tin sed. Pero ella tenía sed. Su casa tin sed. Su esposo tenía sed. Su casa tin sed. Su casa tenía sed. Alabanza al Señor. Su supuesto esposo. Aleluya. Su supuesto esposo. Amén, hermana. Pero ora Jesús a present'é algo diferente. Pero cuando Jesús le presentó algo diferente, Algo mas grandi. algo más grande, Algo mas poderoso. algo más poderoso, Algo mas importante. algo más importante, Amén. E salbashon di su La alma. salvación de su alma. El a laga tur kos un banda. Ella dejó todo a un El a laga e lado. kántaro un banda. Dejó el cántaro a un lado. El a lubidá ku tin set, Se olvidó aleluya. que ella tenía sed. El a lubidá lokual ku el a bin hasi. Se olvidó de lo que ella vino a hacer. Ora Hesus a konvensé. Cuando Jesús la convenció. Ora Hesus a toka su kurason. Cuando Jesús tocó su corazón. E bida aki a bira asina kontentu. Esa vida se puso tan El a laga contento. tur kos un Y dejó banda. todo a un lado. Pasobra no tin nada mas importante ku bo salbashon. Porque no hay nada más importante que tu salvación. El a laga e kántaro un Ella banda. dejó el cántaro a un I el a lado. sali kore bai. Y salió corriendo Pa bai testifiká. para testificar. Pa bai bisa. Para decir. Mi a haña e profeta. He encontrado a la, al Mi a haña e profeta. Mesías. He encontrado al Mi a Mesías. haña e Salvador. He encontrado al Salvador. Mi a enkontrá ku Dios He awe. encontrado con Dios hoy. Oh, mi a enkontrá ku e Rei di Reinan He awe. encontrado con el Rey de Reyes hoy. Ya e no tin set Ya no mas. tenía más El a sed. lubidá di su set. Ella se olvidó de su El a sed. laga tur kos un Dejó banda. todo a un lado. Pa duna Dios e atenshon. Para dar a Dios Pa su duna Dios e atención. tempu. Para dar a Dios el El a bai tiempo. testifiká. Ella fue a Pa esei testificar. tabata agradesido na Dios. Porque estaba agradecido a Dios. Kuantu agradesido na Dios? ¿Cuántos están agradecidos a Dios? Kuantu agradesido ku bo a haña e Salbador? ¿Cuántos están agradecidos de conseguir al Salvador? Nunka mi no por lubidá. Nunca puedo olvidarme. E dia ku Dios a bin biba den mi kurason. El día que Dios vino a vivir en mi corazón. E dia ei m'a kambia. Ese día yo cambié. El a sigui transformá mi. Él siguió transformándome. Niun hende no por kita esei for mi. Nadie me puede quitar eso de mí. Bo por bisa lokual ku bo ke. Puedes decir lo que tú Bo quieras. hasi lokual ku bo ke. Puedes hacer lo que tú quieras. Niun hende no por kita e eksperensia ei for mi. Nadie puede quitar esa experiencia de mí. Mi Dios a salba mi. Mi Dios me salvó. Mi Dios a yama mi. Mi Dios me llamó. Mi Dios a kambia mi. Mi Dios me cambió. Mi Dios a transformá mi. Mi Dios me transformó. P'esei awe promé dia di aña Por eso, 2024. hoy, este primer día de 2024. Mi ta alsa mi man i glorifiká Señor. Alzo mi mano y agradezco al Señor. Mi ta agradesié, aleluya. Le agradezco. Pa tantu aña atras. Por tantos años atrás. El a bin buska mi, Él me aleluya. vino a buscar. El a bin papia ku mi. Él vino a hablarme. El a bin habri mi wowo Él vino a nan. abrir mis El a ojos. ofresé mi un awa Él vino a diferente. ofrecerme un agua El a ofresé mi diferente. bida eterna. Él me ofreció vida eterna. Oh, alabanza. Gracias, Señor. Alabanza a Dios. Alabanza al Señor. Gloria a Dios. Na su nomber sea gloria. A su nombre la gloria. Na su nomber sea A su alabanza. nombre la alabanza. Dios ta bon. Dios es bueno. Dios ta grandi. Dios es grande. Dios ta maravioso. Dios es maravilloso. 35 aña atras. 35 años atrás. Meskos ku el a sinta papia ku e muhé samaritana. Igual como él se sentó a hablar con la mujer samaritana. Asina Dios a papia ku mi, aleluya. Así Dios habló conmigo. El a manda un hende mi kaminda. Mandó a alguien en mi camino. I ofresé mi e salbashon tan grandi aki. Para ofrecerme esa salvación tan grande. 35 aña pasa. 35 años pasaron. Amèn. Ku kosnan difísil. Con cosas difíciles. Kosnan ku kasi ta saka bo for di e kaminda. Casi te sacan del camino. Pero no por. Pero no se, no puede. Nada no por saka nos for di e kaminda. Nada nos puede sacar del camino. Pasobra mi no por lubidá. Porque no me puedo olvidar. E lokual ku el a hasi den mi bida. Lo que él hizo en mi vida. 35 aña patras. 35 años atrás. I lokual ku e ta hasi awe promé di yanüari di 2024. Y lo que él está haciendo hoy, el primer día de 2024. I Hesus a kombersá kuné. Jesús habló con ella. I Hesus a splik'é. Jesús la explicó. A tuma su tempu. Él tomó su tiempo. I Hesus a konvens'é. Y Jesús la convenció. Ora e disipelnan a yega. Cuando llegaron los discípulos. Amèn. Nan a mir'é ta papiando ku e muhé. Él, la, lo vieron hablando con la mujer. Amèn. Nan di, nan a trese kuminda pa Hesus. Trajeron comida para Jesús. Alabansa na Señor. Nan di kuné, Maestro, kome. Le dijeron, Maestro, come. Alabansa na Señor. I Hesus a bisa, Mi tin otro un kuminda pa kome. Jesús les dijo, tengo otra comida que comer. Nan di, Ken ku ta lo a kushiná p'e anto? Y dijeron, alguien cocinó para él. Tin hende no ta komprondé kosnan di Señor. Hay personas que no entienden las cosas del Señor. Pero Hesus a bisa. Pero Jesús decía, E tabata pensa. Él pensaba, Tin un alma pa Dios. Hay un alma para Dios. Un alma pa wòrdu salbá. Un alma para ser salvo. P'esei m'a laga terser shelu. Por eso yo dejé el tercer cielo. Pa salba e almanan. Para salvar las Awor almas. tin un bida akinan. Ahora un, hay una El a vida laga aquí. tur lokual ku e tin ku hasi. Dejó todo lo que ella tenía Pa que hacer. skucha mi. Para escucharme. Bo ta kere awor aki mi ta bai kome. ¿Crees que ahora voy a Mi no ta comer? muri si mi salta e kuminda No voy a aki. morir si yo salto esa comida. Pero e alma aki ta mas importante. Pero esta alma es más importante. Mi tin otro kuminda pa kome. Tengo otra comida que comer. Kuantu por alabá Señor. Gloria a Dios. A su nòmber sea gloria. A su nombre la gloria. I Hesus a bisa nan. Jesús les dijo. M'a bin hasi boluntat di mi Dios. Yo vine a hacer la voluntad de mi Dios. Boso ta konosé tempunan. Ustedes conocen los tiempos. Boso ta bisa falta kuater luna. Dice falta cuatro meses. Den versíkulo 35. Versículo 35. Amèn pa e kosecha yega. Para que llegue la cosecha. Pero mi ta bisa bosonan. Pero te, les digo. Alsa boso wowonan. Alzad vuestros ojos. Alsa boso wowonan. Alzad vuestros ojos. Stòp di ta okupá ku e afannan di e mundu Deja aki. de estar ocupados con los afanes de este mundo. mundo. Kosnan terenal. Cosas terrenales. Kosnan ku lo pasa bai. Cosas que pasarán. Aunke bo bisa algu diferente. Aunque tú digas algo Aunke bo diferente. prediká kontrali. Aunque predicas E contrario. kosnan aki lo pasa bai. Estas cosas E pasarán. mundu lo pasa bai. Este mundo pasará. E deseo di mundu aki lo Los pasa deseos bai. de este mundo Pero esun pasarán. ku hasi boluntat di Dios. Pero el que haga la voluntad Ese de no Dios, permanece para ese siempre. permanecerá para siempre. Aleluya. I Dios di ku nan alsa boso wowo i mira. Dios les digo, alzad vuestros ojos y ver y ven. Ku e kamponan, e veldnan. Los campos, los Nan, nan ta blanku. están blancos Pa kosecha. para la siega. Un aña di almanan salbá, rumannan. Un año de almas salvadas. Alabansa al Señor. Nos ke un aña kaminda Dios ta salba mas bida aki na Boneiru. Tenemos un año que Dios va a salvar más almas aquí en Bonaire. Alabansa al Señor. I esnan ku ta prediká e palabra. Los que predican la palabra. Ta bo i ami, alabansa Son al Señor. usted y yo. Ora bo pone bo mira riba e kosnan di Señor. Cuando pones tu mira en las cosas del Señor. Dios ta kambia bo bida. Dios va a cambiar tu Dios ta vida. kambia bo hogar. Dios va a cambiar tu hogar. Oh, alabansa al Señor. Aleluya. Beibel ta bisa nos. La Biblia nos dice. Ken por kambia algu? ¿Quién puede cambiar algo? Dor di preokupá tantu kuné. Por preocupar tanto por ello. Henter 2023 bo a preokupá kuné. Todo el año 2023 preocupaste por ello. Bo no por a kambia e situashon. No pudiste cambiar la I situación. bo bida a keda mesun kos. Y tu vida quedó igual. Pues laga los. Pues suelta eso. Sosegá den man di Señor. Sosiégate en las manos del Pon'é den Señor. man di Señor. Ponlos en las manos del Ami Señor. no por kambia ningun lider. No, no puedo cambiar ningún líder. Ami no por kambia mi kasá. No puedo cambiar a mi esposa. Mi no por kambia mi yunan. No puedo cambiar a mis Mi hijos. por duna ehèmpel. Puedo darles ejemplo. Mi por karga mi responsabilidat. Puedo cargar mi responsabilidad. Ami no por kambia ni mi mes, No puedo aleluya. cambiar ni a mí mismo. Mi por tuma mi krus. Puedo tomar mi cruz. I mi ta sigui Señor. Y sigo al Señor. I na kaminda E ta kambia mi. Y de camino Él me va a E ta cambiar. transformá mi. Él me va a transformar. E ta kita kosnan ku ami no por kita. Él va a quitar cosas que yo mismo no puedo quitar. Pues e aña aki. En este año. Mi no ta preokupá. No voy a E aña preocuparme. aki. Este año. Dios, duna mi sikiera un alma. Dios, dame siquiera un alma. Mi ke mínimo un alma. Quiero mínimo un alma. O trese un alma riba mi kaminda, Trae un Señor. alma en mi camino, E alma Señor. aki duna mi un kosecha, Jehová. Este alma, dame una cosecha. Mínimo un alma, Mínimo Jehová. un alma, Señor. Oh, pa mi predik'é. Para predicarle. Pa bin na bo pianan. Para que pueda venir a Pa tus wòrdu pies. kambiá. Para ser cambiado. Pa wòrdu transformá. Para ser transformado. Alabansa na Señor. Aleluya. Esei ta mi orashon, Esa es mi aleluya. oración. Un alma salbá. Un alma salvado. Un alma kambiá. Un alma cambiado. Un alma transformá. Un alma transformado. I bo bida. Gloria a Dios. I bo bida. Y tu vida. Ta den man di Señor. Está en las manos del Señor. Den man di Señor. En las manos de Dios. Alabansa al Amén, Señor. Aleluya. E aña aki si. Mm, mm, mm. Este año sí. Mm, mm, mm. Ah. Ah, ah. No. No. Òf no, rumannan. Oh, no, hermanos. Dios ta enkargá ku mi bida. Dios va a encargar con mi vida. Ta El a kumpra mi. Él me compró. El a drama su sanger pa Él mi. derramó su sangre El a para paga mí. un preis pa Él mi. pagó un precio por Mi ta mí. di dje, Soy de aleluya. Él. Mi no ta di mi mes No mas. soy de mí mismo Mi más. bida ai se be kai saya. Así es, aleluya. Erre be baba i shweta bai saya. Gloria. Poderoso es Den Dios. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Mi ta sigui kana. Voy a seguir Sea caminando. ku mi ta sinti o lag'i sinti. Sea que yo siento o no Mi siento. bida ta den man di Señor. Mi vida está en las manos del Señor. Alabansa na Señor. Amén. Alabansa na Hesus. Gloria a Dios. I E lo habri porta pa mi. Y Él va a abrir puertas para Si mí. E por habri laman kòrá. Si Él pudo abrir el mar rojo. E lo habri portanan aki pa mi. Él va a abrir esas puertas Lo para mi mí. haña kamindanan nobo. Voy a conseguir caminos nuevos. Bendishonnan nobo. Bendiciones Lo mi nuevos. prediká e almanan. Voy a predicar las Nan lo almas. skucha palabra Él di va a Señor. escuchar la palabra del Lo mi Señor. ora pa nan, nan lo wòrdu libertá. Voy a orar por ellos, serán Lo mi libertados. ora pa nan, kadenanan lo kibra. Voy a orar por ellos y las cadenas E se aña rompen. aki. Este Mi año. ta bai ser instrumento di Dios. Voy a ser instrumento de E Dios. instrumento ku El a yama mi pa mi ta. Instrumento Aleluya. que me llamó para ser. Mi ta laga un banda. Voy a dejar un lado. Tur diferensia di opinion. Toda diferencia de Mi ta opinión. laga un banda. Voy a dejar un lado. Tur problema. Todo problema. Ami no ta biba mas. Yo no vivo más. Bo no por ofendé mi. No me puedes Bo ofender. no por kalumniá mi. No me puedes Pasobra calumniar. ami no ta biba mas. Porque ya no vivo yo. Cristo ta biba den Cristo mi. vive en mí. Amén. Na su nòmber e gloria. A su nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. A su nombre la gloria. Na su nòmber e gloria. A su nombre la gloria. Poderoso Dios. Gloria a Dios. Amén, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Amén. Amén, hermano. Amén, hermana. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Nada ku bo bisa. Nada que tú digas No por afektá mi. no me puede afectar. Pasobra mi no ta biba mas. Porque ya no vivo yo. Mi ta morto. Estoy muerto. Bo saka lenga pa mi. Si me sacas la lengua. Alabansa al Señor. Amén. Aleluya. Poderoso eres Dios. Bai na kualke entiero. Ve a cualquier entierro. Por ta un hende ku bo no ta gusta. Quizás alguien que tú no le agradabas. I para riba e ataúd ei. Y para ahí sobre ese ataúd. I E n' ta kontestá bo. No te va a contestar. Òf no? O no? E n' ta alsa su man bèk. No va a alzar su mano. Ah? Alabansa al Señor. Òf no? Dikon? O no? Por qué? Amén. Si na mi morto bo mi asesino, sa Dios, laat mi bai un bia mas den e kurpa ei. Aleluya. Anto bo ta para einan así. Y cuando estás ahí, yo, Dame un ab- huevo yo wak abro bo. los ojos. Bo sali kore, of no? Sales corriendo, ¿no? Gloria a Dios. Pues hasi lokual ku bo ke. Pues haga lo que tú quieras. Si bo ke sigui deskartá e mensahe, sigui Si quieres deskart'é. descartar el mensaje, sigue Si bo ke sigui papia descartando. malu, sigui papia malu. Quieres hablar mal, Ami ta habla biba mal. mas. Yo ya no vivo más. Ami ta biba mas. Ya no vivo mas. Oh, e kaminda di shelu ta mas serka El ainda. camino del cielo es más cerca todavía. Si abo ke sigui stanká, sigui Si tú stanká. quieres estar tan estancado, Si abo sigue ke sigui estancado. kondená bo mes, sigui kondená Si bo te mes. quieres seguir condenando, sigue Pero ay, aquí me da condenándote. servir, Señor. Pero este año voy a servir al Tú dame Señor. un alma, Señor. Dame un alma, Señor. Tú dame un vida, Dame Jehová. un vida, Jehová. Mi ke salba alma Quiero pa bo. salvar un alma Una para ti. basaba y sea. Aleluya. Ay, se te me calla. Sí, Señor, aleluya. Amén, amén, amén. Na su nombre, gloria. Su nombre la gloria. Na su nombre, gloria. Su nombre la gloria. Amén, hermanos. Amén. Den mundu nos ta bisa aña nobo, bida nobo. En el mundo decimos año nuevo, vida nuevo. Pero nos a kere mesun ko, of no? E alkohóliko ta bisa aña nuevo, bida nueva. El alcohólico dice así. Pero e no ta laga e bòter, alabansa Pero al no Señor. deja la botella. Ah, no? Tempu nos ta mundano, no? Cuando éramos mundanos, no. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida nuevo. Mi kasá so. Mi, mi esposa Pero solamente. e tin tòg otro muhé, Pero banda. todavía, como quiera, tiene otra mujer por ahí. Aña nobo, bida nobo. Año, año nuevo, vida nuevo. Alabansa al Señor. No. Pero nan ta sigui hòrta gewoon. Pero sigue robando como quiera. Alabansa a Jesús. Nan kier sa ku kambio di aña ta trese algu diferente. Aleluya. Piensa que el cambio de año trae algo diferente. Nos ku ta yu di Dios sí por bis'é. Nosotros que somos hijos de Dios sí lo podemos decir. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida nuevo. Dikon. ¿Por qué? Pasobra mi ta someté mi mes na Dios. Porque voy a someterme a Dios. Pasobra mi ta tuma mi krus. Voy a Aleluya. tomar mi cruz. Mi ta usa mi dominio propio. Voy a usar mi dominio Mi ta propio. kana pa fe Voy a aña aki. caminar por fe este No ta año. importá kiko pasa. No importa lo que No ta importá pase. kiko mi No sinti. importa lo que siento. Pa fe mi ta kana. Por fe voy Mi a ta bai hasi caminar. lokual mi tabata Voy a hacer hasi. lo que yo hacía. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida Mi nuevo. Dios ta habri porta Mi pa Dios mi. va a abrir puertas Mi para Dios ta mí. kambia Mi tur Dios situashon. va a cambiar todas Mi Dios ta situaciones. transformá kosnan. Mi Dios va a transformar las cosas. Alabansa al Señor. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida nuevo. Pasobra mi ta kambia mi manera kon mi ta sirbi Señor. Voy a cambiar la manera como sirvo al Señor. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida E nueva. aña aki mi ke un alma pa bo, Señor. Este año quiero un alma para ti, Señor. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida Mi nuevo. ta prediká ku mas ahinko ainda. Voy a predicar con más fuerza todavía. Ku mas forsa ainda. Con más fuerza todavía. Aña nobo, bida nobo. Año nuevo, vida nueva. Gloria al Señor. Aleluya. No preokupá ku esun band'i bo. No te preocupes que el aquel que está a tu lado. No preokupá ku niun hende. No te preocupes con nadie. Aña nobo, bida nobo pa bo. Año nuevo, vida nuevo para ti. Dios, duna mi un alma. Dios, dame una alma. Amèn, ruman. Gloria al Señor. I prediká ku mesun forsa. Y voy a predicar con las mismas fuerzas. Alabansa a Jesús. Si bo para keda prediká, prediká e palabra. Tiene que parar que a predicar, predica la palabra. Aunke nan hisa man wak asina aki. Deja que ellos levanten la mano a ver así. Awor mi ta prediká mas largu. Ahora voy a predicar más largo. Gloria al Señor. Amén. Dios, duna mi un alma. Dios, dame un alma. Dios, duna mi un alma. Dios, dame un alma. Señor, mi tin lokual ku e alma tin mester. Señor, yo tengo lo que esa alma Mi necesita. tin lokual ku e tin Yo mester. tengo lo que necesita. Mi tin palabra di bida. Tengo la palabra de Mi tin vida. Spiritu Santu. Tengo al Espíritu Ta Santo. E mester di mi. Él necesita de mí. E mester di mi. Él necesita de Ami mí. tin lokual ku e tin mester. Yo tengo lo que él necesita. Entregá mi un alma. Entrégame un alma. I e muhé aki a bai prediká e palabra. Esta mujer fue a predicar la palabra. El a bai prediká den pueblo. Fue a predicar al pueblo. Amèn. I henter pueblo a sali bini. Y todo el pueblo salió y Bai vino. terminá aki nan. Vamos a terminar A aquí. 39 te dice, muchos de los samaritanos de aquella ciudad creyeron en él por la palabra de la mujer. 39 ta bisa, i hopi samaritano for di e stat ei a kere den dje pa motibu di e palabra di e muhé ku a duna testimonio. Me, eh, me dijo todo lo que he hecho. El a bisa mi tur kos ku mi a hasi. Entonces vinieron los samaritanos a él y le rogaron que se quedase con ellos. Asina tur, asina, asina ta ku ora e samaritanonan a bin serka dje, nan a pidié pa keda serka nan. Gloria a Dios. Allí dos días. Y Y, él se a- quedó allí dos días. I el a keda dos dia einan. Y creyeron muchos más por la palabra de él. I hopi mas a kere pa motibu di su palabra. Y decían a la mujer, I nan a bisa e muhé. Ya no creemos solamente por tu dicho, Awor nos no ta kere mas pa motibu di loke bo abo a bisa. Porque nosotros mismos hemos oído. Pasobra nos mes a tende. Y sabemos que verdaderamente este es el Salvador del mundo. I nos sa ku esun aki ta di bèrdat e Salbador di mundu. El Cristo. E Cristo. Un mujer el a predica. Una mujer él predicó. Pasobra tur alma ta importante pa Señor. Porque todas las almas son importantes para el Señor. Abo ta esei bo tin ku hasi, predica uno, alabansa Eso es lo que tienes que Jesús. hacer, predicar a uno. Bo sa ki Dios ta bay hasi ku e palabra ei. No sabes lo que Dios va a hacer con esa palabra. Amén. I pa e sorpresa di e e e disipelnan. Y por sorpresa de sus discípulos. E mujer aki a predica henter un pueblo. Esta mujer predicó a todo un pueblo. I nan a bin skucha pa motibu di lokual ku e mujer ei tabata bisa. Y ellos vinieron a escuchar por motivo de lo que dijo esa mujer. Un un tempu tambe nan a prediká mi. Un tiempo un también me predicaron a mí. Nan di, Dios ta kaminda mi ta, aleluya. Dijeron, Dios está donde estoy. Tin un Dios bibu. Hay un Dios vivo. Un Cristo bibu. Un Cristo vivo. M'a bai kuné. Yo fui con él. Pa lokual ku e a bisa mi. Por lo que él me dijo. Pero ora m'a abri, einan m'a abri mi kurason. Pero ahí yo abrí mi corazón. Dios a toká mi. Y Dios me tocó. I awor mi, mi, m'a kuminsá kere. Y empecé a creer. No pasobra e a testifiká mi. No porque él me testificó. Pasobra mi mes eksperensiá. Porque yo mismo lo experiencié. Ku Dios bèrdat ta bibu. Que Dios de verdad es vivo. Ku Dios bèrdat ta grandi. Dios de verdad es grande. Un aña di almanan salbá. Un año de almas salvadas. Nos por lanta para awe nochi, alabansa Podemos al ponernos Señor. de pie en esta noche. Gloria al Señor. Si ta un bida akinan bo no conoce Señor. Si hay una vida aquí todavía no conoces al Señor. Y riba e prome dia di aña aki alabanza En al este Señor. primer día del año. Bo ke entrega bo bida na Dios. Quieres entregar tu vida a Dios. Bo ke entrega bo kurason na Señor. Quieres entregar tu corazón al Señor. No ta papiando di religion. No estoy hablando de religión. Mi ta papiando di un contacto personal cu Dios. Estoy hablando de un contacto personal con Dios. De locual cu mi haci 35 aña atras. De lo que yo hice 35 años atrás. Y mi no ta arrepenti. Y no me arrepiento. Di e paso cu mi a duna e tempo ey. De ese paso que yo di en ese tiempo. Dios a warda mi di hopi cos. Dios me guardó de muchas cosas. Por tal lo mi no a yega 58 aña, alabanza al Quizás no Señor. hubiera llegado a 58 años. Y avenochi. Y en esta noche. Dios ke duna bo salbashon. Dios que te, te quiere dar salvación. Tin un bida ku no konosé Cristo. Hay una vida que no conoce a Cristo. Dice su mano al aire, alabanza al Señor. Alza tu mano. Den señal ku bo ke aseptá Cristo Jesús den bo kurason. En señal que quieres aceptar a Cristo Jesús en tu corazón. Tin un bida akinan avenochi. Hay una vida para el Señor en esta Bo ke entregá noche. bo kurason na Señor. Quieres entregar tu corazón al Señor. Alabanza a Jesús. Dice, dice, bo man. Alza tu mano. Pa mi por mira ku tin un bida akinan avenochi, Para que aleluya. yo pueda ver que hay una vida aquí en esta Ke noche. entregá su bida na Señor. Quiere entregar su vida al Señor. Por ta un dia bo a entreguele. Quizás un, un día lo entregaste. Pero bo a bolbe bek atras. Pero regresaste atrás. Avenochi bo oportunidat. Esta noche es tu oportunidad. Pa bo bin na Señor atrobe. Para venir al Señor otra vez. Tin un bida pa Señor avenochi Hay una akinan. vida para el Señor en esta noche. Den nomber di Jesús. Gloria a Dios. Inmolado en el Calvario. Él mostró su amor por mí. Todo peso del pecado, sucios pecados, encima él llevó. Y en un momento importante, y en un instante muy decisivo, fue por él o por mi amado, mi amado Padre, que a mí salvar. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Danki Señor. Danki, oh Gracias, Dios. Señor. Gracias, oh Dios. Danki, oh Señor. Gracias, oh Señor. Ku anochi permití nos ta akinan, Esta Señor. noche nos permitiste estar aquí en I esta ku nos noche. por selebrá Santa Sena ku bo, Dios. Celebrar Santa Cena contigo, Dios. E palabra di Dios ta bisa nos den Lucas La 22, palabra de Dios nos dice en Lucas 22, versíkulo 15. versículo 15, For di versíkulo 14. este versículo 4, 14. 14. Cuando, cuando era la hora, se sentó a la mesa y con él los apóstoles. Y les dijo, cuánto he deseado comer con vosotros esta Pascua antes que padezca. Porque os digo que no la comeré más hasta que se cumpla en el reino de Dios. I ora ku e momento a yega, el a sinta na mesa i e apòstelnan huntu kuné, i el a bisa nan, Mi a deseá mashá di kome e Pasku aki huntu ku boso promé ku mi sufri. Pasobra mi ta bisa boso ku lo mi no kome kom'é nunka mas te ora ku e kumpli den Reino di Dios. Y habiendo tomado la copa, dio gracias y dijo, Tomad esto y repartidlo entre vosotros. I ora ku el a kohe e kopa, el a duna gradisimentu i el a bisa, Tuma esaki i partié entre boso. Porque os digo que no beberé más del fruto de la vid hasta que el reino de Dios venga. Pasobra mi ta bisa boso, lo mi no bebe di e fruta di e mata di wendruif mas te ora ku e Reino di Dios bin. Y tomó el pan y dio gracias y lo partió y les dio, diciendo, Esto es mi cuerpo que vosotros es dado, haced esto en memoria de mí. I ora ku el a kohe e pan i a duna gradesimentu, el a kibr'é i a duna nan esaki, bisando, Esaki ta mi kurpa ku ta duná pa boso, hasi esaki na mi rekuerdo. De igual manera, después que hubo cenado, tomó la copa diciendo, Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre, que por vosotros se derrama. I di mesun manera el a kohe e kopa despues ku nan a kaba di kome, bisando, E kopa aki, ku a wòrdu dramá pa boso, ta e aliansa nobo den mi sanger. Alabanza al Señor. I Hesus a bisa nos, Jesús nos dijo, pa nos hasi esaki, para hacer esto, pa nos kòrda di riba dje. para recordarnos de Él. Haced esto en memoria de mí. Hasi esaki na mi recuerdo. El a manda nos pa selebrá e Santa Sena. Nos mandó a celebrar la Santa Cena. Promé ku el a bai e krus, Antes de ir a la cruz, el a bisa nos pa selebrá e viktoria dje krus. Él nos dijo para celebrar la victoria de la cruz. Haced esto, hasi esaki Haced esto den memoria di mi. en mi memoria. El a manda nos hasiel. Él nos mandó a P'esei hacerlo. anochi promé dia di aña, Por eso en esta noche, primer día del año, nos ta selebrá e Santa Sena aki. vamos a celebrar esta Santa Cena. Inmolado en el Calvario. Él mostró su amor por mí. Todo peso del pecado, sucios pecados, encima él llevó. En un momento importante, en un instante muy decisivo, fue por él o por mi amado, mi amado Padre, quería mi salvar. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Adora Jesús esta noche, Adora a aleluya. Jesús en esta noche. Hesus a hasi hopi kos aki na tera. Jesús hizo muchas cosas aquí en la tierra. El a bisa nos pa sigui su ehèmpel. Y nos dijo para seguir su ejemplo. Un di e kosnan grandi aki ku el a hasi Una de esas cosas grandes que él hizo ta bai na e krus pa nos. fue ir a la cruz por nosotros. El a drama su sanger pa nos. Él derramó su sangre para I nosotros. un dia promé ku el a bai e krus, Un día antes de ir a la cruz, un dia promé ku e mes a entregá su mes, un día que él mismo se entregó a sí mismo pa su sanger wòrdu dramá, para que su sangre fuese derramada, pa su kurpa wòrdu batí, para que su cuerpo fuese el a molido. selebrá e Santa Sena. Él celebró la Santa El a Cena. selebrá un dia antes Él lo celebró un día antes di lokual ku tabata bai pasa. de lo que iba a pasar. Un dia promé ku su morto, Un día antes de su el a muerte. selebrá esaki. Él lo celebró. Pasobra e krus no tabata derota. Porque la cruz no era derrota. Riba e krus tabata En la viktoria. cruz había victoria. Anto el a bisa nan, Hasi esaki kada bes ku boso bini huntu. Él los dijo, haced esto cada vez que vienen juntos. Esaki sí boso tin ku selebrá. Esto sí tienen que celebrarlo. Pa rekordá mi sanger ku a wòrdu dramá. Para recordar mi sangre que fue derramado. Pa rekordá mi kurpa ku a wòrdu batí. Para recordar mi cuerpo que fue Danki, molido. oh Dios. Gracias, oh Dios. P'e obra grandi aki, Por Señor. esta obra tan grande, oh Dios. I awe promé dia di aña, Y hoy, Señor. este primer día del año, Nos ke Señor, selebrá ku bo, Dios. vamos a celebrar contigo E Santa Sena aki, esta Tata. Santa Cena, papá. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, oh Dios. Gracias, oh Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. E rumannan ku no te partisipá por tuma asiento. Alabansa al Señor. Alabansa a Hesus. I Hesus, riba e dia ku el a selebrá e Santa Sena ku su disipelnan, el a tuma e pan, el a als'é, el a duna danki na Dios Tata pa esaki. Si nos ma Axel tuma e buskuchi ku ta representá e kurpa di Kristu i duna danki p'e alabansa al Señor. Tata Celestial, nos ta yama Bo danki, mi Dios. Danki, Señor, pa e obra grandi, e obra maraviyoso, mi Dios. Bo úniko Hesus, Padre Santísimo, Bo a mand'é, Jehová, entrega Su bida, Padre Celestial, riba cruz di Carvalho, Señor. Tata, mira e buskuchi, Padre Celestial, ku ta simbolisá e pan, Dios mi, ku ta simbolisá e kurpa di Cristo, mi Rey. E kurpa Dios mío ku a wòrdu maltrata riba krus di Kalvario, Padre Santu. El a wòrdu maltrata, soportá, Jehová, tur e maltratonan, mi Rei, tur e slanan, Padre Selestial, pa nos na nos lugá, Jehová. Nos no tin palabra, mi Rei, pa gradisí, Jehová, pa e obra grandi, presioso, maravioso, mi Rei. Jehová, danki pa e dia ei, Padre Santísimo. Danki, Papá, bo a kòrda riba nos, Padre Santu. Danki, mi Dios. Danki, Jehová. Den e nòmber di Hesus. Amèn. Ora Hesus a kibra e pan, El a partiele despues di orashon i nan a kome. Despues el a tuma e jus di druifi, ku ta simbolisá e sanger di Hesus. Dios man Joel pa alsa e jus di druifi, ku ta simbolisá e sanger di Kristu Hesus, e sanger ku a wòrdu dramá pa nos. Tata Selestial, danki Señor, danki mi Rey, danki o Dios mio. Danki pa bo sanger wòrdu drama riba e krus di Kalvario. Danki Señor, nos ta gradisí bo inmensamente Jehová di gloria. Úniko Hesus, aleluya, ku a wòrdu drama Señor su sanger riba e krus di Kalvario pa nos pikanan Jehová. Danki mi Rei, nos ta gradisí bo inmensamente den nomber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Un dia promé ku el a drama su sanger, El a bisa nan, Esaki ta e sanger ku lo wòrdu dramá pa boso. Pero avenochi nos ta bisa, E sanger ku a wòrdu dramá. E sanger a flui kaba. E kurpa a wòrdu batí. Hesus no ta riba e krus mas. El a sintá ya den gloria, pero su sanger ta flui ketu bai pa ke tur mancha di piká. Su sanger ta flui ketu bai pa purifiká. Pa limpia nos. De Spiritu Santu de partisipá pa pasa meimei di e han. Mi kere pidi ora bo mi duna bo e pan i e bo skuchi alabansa Hesus. Bo kome e momento ku mi indiká esaki. Inmolado en el Calvario. Él mostró su amor por mí. Todo peso de pecado, sucios pecados, encima Él llevó. En humo Sangre que me da la paz. Sangre que me purifica. Sangre que me redime, preciosa sangre, sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Sangre que me redime, preciosa sangre, sangre de Jesús. Despreciado y desechado, el varón de dolor. Él sufrió nuestras dolencias y fue herido por nuestra rebelión. Mas angustiado y afligido hasta la muerte, no abrió su boca. De su trono hasta el pesebre, del pesebre al Calvario y del Calvario a mí. De su trono hasta el pesebre, del pesebre al Calvario y del Calvario a mí. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Sangre que me redime, preciosa sangre, sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Inmolado en el Calvario, Él mostró su amor por mí. Todo peso del pecado, sucios pecados, encima Él llevó. En un momento amado Padre quería mi salvar. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me purifica. Gloria al Señor. Dios ta bon. Dios ta grandi. Alsa e buskuchi ku ta simbolisá e kurpa di Kristu. E kurpa ku boluntariamente Kristu a entregá pa wòrdu batí, pa wòrdu maltratá, pa wòrdu molí pa abo i pa ami, pa nos sanidat, pa nos liberashon. Beibel ta bisa ku e momentu ku Hesus a entregá su bida riba e krus, e kortina sker, e karni ku a wòrdu entregá, e sakrifisio grandi aki, pa asina abo i ami por tin entrada na Dios Tata Todopoderoso. Partisipá na e buskuchi ku ta simbolisá e kurpa di Kristu. Danki Señor. Danki Señor. Danki, oh Dios, pa e kurpa ki ku a wòrdu batí, Señor. Danki pa soportá, Dios mio, e korona di sumpiña, Señor. Danki pa soportá kada un dje zweipnan ei, Señor, pa mi. Mi ta apresié, mi ta agradesido, Dios. Danki, oh Señor, pa soportá e klabunan, Señor. Ba bai riba mi krus, Señor. E krus ta tapa ami, Señor. Ba tuma mi lugá, Señor. Ba tuma e korona di sumpia na mi lugá, Señor. Danki pa e karni aki, Dios mio. Danki pa bo yaganan, Jehová, den kua mi ta haña sanidat avenochi. Danki, Señor. Danki, o Dios. E palabra di Dios ta siña nos ku kas tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger. Ku sin deramentu di sanger no tin pordon di piká. Si nos kana huntu ku otro den ekipo, den armonia, Hesus lo ta ku nos i su sanger lo flui konstantemente. E lo limpia nos, lo purifiká nos. E sanger, e úniko sanger ku por kita tur mancha di piká. Nos partisipá na e jus di druif ta simbolisá e sanger di Hesus. Danki, o Dios. Danki pa bo sanger ku a wòrdu dramá. Danki pa e sanger presioso aki, aleluya. Danki pa bo kurpa i bo sanger, Señor. Oh danki Señor, danki oh Dios, danki pa e obra grandi aki ku bo a hasi riba e krus, danki pa e sakrifisio aki Señor Dios, danki, danki, yam'e danki awenochi, danki Señor pa e obra dje krus, danki Señor pa e viktoria aki. Ba muri pa mi haña bida, Señor. Ba muri pa mi haña salbacion, Señor. Ba entrega bo curpa pa mi haña bida. Oh, danki Cristo, danki mi Rey, danki mi Redentor, mi Salvador. Danki pa e obra ku bo a hasi, obra ta hasi kaba. Mi viktoria wòrdu pagá kaba. Danki, o Dios mio, danki, Señor. Mi ta kome bo karni, ta bebe bo sanger, pasobra mi ta uni ku bo, Jehová, den bo bida, den bo morto i resurekshon, Dios mio. Danki, Señor, den nomber di Hesus. Hace mucho tiempo que te fuiste lejos. Hace mucho tiempo y no has vuelto más. muchos se ríen porque yo te espero. Adora Señor de noche, me le dan que aleluya. Si digo que tú volverás. Bijbel ta bisa ku despues ku nan a selebrá e Santa Sena, nan a kanta un himno, nan a kanta un alabansa. Promé ku Hesus a wòrdu entregá, aleluya. Ban kanta e kantika aki, aleluya. Pasobra el a bisa nos pa selebrá e Santa Sena, pa kòrda ku el a primintí nos ku un dia lo bin buska nos, aleluya. Hace mucho tiempo que te fuiste lejos. Hace mucho tiempo y no has vuelto más. Y muchos se ríen porque yo te espero. Se burlan si digo que tú volverás. Pero estoy seguro que a pesar de tiempo, ya tu fiel promesa no fallará. Tal como dijiste, en breve vuelvo, yo estoy seguro que tú volverás. Tal como dijiste, en breve vuelvo, yo estoy seguro que tú volverás. Yo te esperaré como la noche a su madrugada, a despertar cada mañana, cada nuevo día. Y yo te esperaré como la noche a su madrugada, cada despertar, cada mañana, cada nuevo día. Hace mucho tiempo que te fuiste lejos. Hace mucho, pero sé que volverás. En cualquier momento a buscar tu pueblo. Al cielo contigo tú le llevarás. Donde tu regreso lo único que siento. Que muchos en la tierra se quedarán sintiendo la pena de no ir al cielo, buscarán tu rostro y no lo hallarán. Sintiendo la pena de no ir al cielo, buscarán tu rostro y no lo hallarán. Y yo te esperaré como la noche a su madrugada, cada despertar, cada mañana, cada nuevo día, yo te esperaré. Y yo te esperaré como la Danos lanta para noche kanta kantika den nos kurason, aleluya. Cada nuevo día. Y yo te esperaré. Y yo te esperaré, Señor. Yo te esperaré, Jesús. Yo te esperaré. Y si otros se vuelven, no quieren entregarte. Y yo te esperaré, Señor. No importa cuánto tarde. Yo te esperaré como la noche a su madrugada. Cada nuevo día yo te esperaré. Y yo te esperaré como la noche a su madrugada. Cada nuevo día yo te esperaré. ¿Cuántos esperan al Señor? ¿Cuántos están esperando al Señor? Y na su nòmber. A su nombre. Amèn, rumannan por sinta, aleluya. Los hermanos se pueden sentar. Dios ta bon, Dios ta grandi. Dios es bueno, Dios es grande. Dios ta maravioso. Dios es maravilloso. Rumannan. Agradesido na Señor. Estamos agradecidos al Señor. Un aña nobo, aleluya. Un año nuevo. I ku e aña aki lo ta mihó ku e aña ku a pasa. Que este año va a ser mejor que el año que pasó. Kuantu ta kere esaki? ¿Cuántos creen esto? I henter siman aki nos ta den orashon, den Toda esta orashon. semana vamos a estar en oración. Mañan djamars. Mañana martes. Nos ta bai klama prinsipalmente pa Dios duna nos un aña di yenura spiritual. Vamos a clamar para que Dios nos dé un año con llenura espiritual. Djárason nos ta klama pa e donnan di Spiritu Santu. El miércoles vamos a clamar por los dones del Espíritu Santo. I djaweps nos ta bai enfatisá. El jueves vamos a enfatizar Amèn. Misioneronan. Dios duna nos un aña di misioneronan. Misioneros, para que Dios nos dé un año de misioneros. I djabièrnè nos ta bai klama na Señor. Y el viernes vamos a clamar al Señor Pa duna nos un aña di abundansia spiritual. Para que nos dé un año de abundancia espiritual. Abundansia numériko. Abundancia numérico. I abundansia finansiero. Y abundancia financiero. I ekspanshon, Y aleluya. expansión. I djadumingu nos ta sigui. El domingo seguimos. Mainta nos ta bai klama ku e meta En la prinsipal. Mañana vamos a clamar con la meta principal. Dios duna nos un aña di islanan konkistá. Para que Dios nos dé un año de islas conquistados. Amèn. I djadumingu anochi. El domingo en la noche. Dios duna nos un aña di misioneronan pa entre otro e islanan. Para que Dios nos dé un año de misioneros para entre otros las islas. Amèn. Dios bendishoná tur esnan den sintonia tambe. Dios bendiga a todos los que están en sintonía también. Nos ta invitá pa ta mañan ku nos na mesun ora. Le invitamos para estar mañana con nosotros a la misma hora. Dios bendishoná boso rikamente. Dios les bendiga ricamente.